Hoy hablaremos acerca del misterioso ronquido de Taos. El ronquido de Taos, seguramente todos aquellos que me veáis desde México, pues habréis oído alguna leyenda acerca de este ronquido. Es como una especie de sonido de baja frecuencia que solamente algunas personas pueden llegar a oír debido a que está en el umbral de la mínima frecuencia que puede escuchar el oído humano, que es como oír el zumbido de un motor a lo lejos. Es como un coche arrancando, el zumbido del motor de un coche arrancando, pero oído desde lejos. Muchas personas que viven en México a día de hoy son capaces de detectar este sonido. ¿Por qué algunas lo detectan y otras personas no? Pues porque ya he dicho que no todos son capaces de oír a la misma frecuencia. Digamos que está en el mínimo, en la más baja frecuencia posible que puede captar el oído humano. Es por ello que la gran mayoría de personas no es capaz de darse cuenta de que este sonido existe y que está ocurriendo. Todo esto se ubica, dicen que proviene de la aldea pequeña de Taos. Os pongo aquí algunas imágenes por si no habéis visitado la aldea de Taos. Y bueno, dicen que este extraño sonido es un sonido de tan baja frecuencia que no se ha podido precisar tampoco muy bien la causa. Algunos lo escuchan en el interior de edificios, otros también pueden percibir las vibraciones del sonido en su cuerpo, y la mayoría afirman que este sonido se percibe más por la noche. La verdad es que es curioso como toda la gente que ha grabado y ha testificado acerca de este sonido coinciden en la descripción de que se trata de un motor distante, del sonido de un motor oído a mucha distancia. Algunas personas, como ya he dicho, perciben el sonido continuamente y otras solamente durante ciertos periodos, dependiendo del nivel de la capacidad auditiva de cada persona. Incluso a algunas personas este sonido les supone una molestia para sus actividades diarias. Las consecuencias comunes incluyen una carencia del sueño, ya que el ronquido de Taos puede mantener a algunas personas despiertas o despertarlas en medio de la noche. El 15 de noviembre del año 2006, hace ya bastante, el doctor Tom Moore, de la Universidad de Auckland, logró grabar el sonido a 56 hercios. De hecho, si lo buscáis en YouTube seguramente lo encontraréis, ya que todavía sigue colgado. Os voy a contar un poquito de la breve historia que tiene el ronquido de Taos. Es durante los años 90 cuando el fenómeno del ronquido comenzó a ser divulgado primero en Norteamérica y se expandió rápidamente por todo el mundo. Un estudio por la Universidad de Nuevo México y las quejas de muchos ciudadanos que viven cerca de la ciudad de Taos acaparó la atención de los medios. Sin embargo, en los años 70 y los años 80, un fenómeno similar había sido el objeto de quejas de ciudadanos, de los informes de los medios y de estudios, sobre todo en Reino Unido, pero también en otros países como por ejemplo Nueva Zelanda. En los años 90 había testimonios en la mayoría de los países del mundo. Esto comenzó a desatar teorías de lo más dispares, desde que eran sonidos provocados por la vibración de la Tierra hasta que era provocado por objetos extraterrestres que emitían ese sonido como lenguaje cifrado. Lo cierto es que científicamente, aunque parezca mentira, todavía no se ha encontrado ninguna fuente definitiva. Se barajan que sean ruidos artificiales surgidos como atenuación de alta frecuencia de sonidos o de estereofonía distantes, como por ejemplo subwoofers o altavoces de hogares, de coches y de lugares donde haya música, maquinaria industrial, etc. Pero el escucharlos en desiertos a cientos de kilómetros de altavoces y fábricas, pues esas explicaciones no convencen demasiado, ¿no? También está la incógnita de por qué, a pesar de que es perfectamente audible, no queda registrado en micrófonos convencionales. Los estudios en el Reino Unido mantienen que el sonido está provocado por acontecimientos geológicos o de placas tectónicas de la corteza terrestre. Otras universidades mantienen que son microondas en el aire
que tiene como origen varios tipos de fuentes electromagnéticas. La Universidad de Indiana, por ejemplo, mantiene que esas ondas electromagnéticas son causadas por los meteoritos y su desintegración en la atmósfera. Incluso hay otra teoría que dice que el sonido es provocado por sistemas de comunicaciones extremadamente de baja frecuencia, como por ejemplo transmisiones de radio. El caso es que a día de hoy las teorías del origen de este zumbido siguen desarrollándose sin que haya una sola que parezca explicar a ciencia cierta el origen de este sonido. A pesar de llevar ya muchos años, décadas escuchándose, todavía no se ha llegado a una conclusión. ¿Serán los extraterrestres? ¿Seremos nosotros? ¿Serán las máquinas que hemos desarrollado? Hay miles y miles de teorías. He citado las más importantes, pero lo que está claro es que mientras la gente siga oyendo este sonido, que lo oye, las quejas seguirán en aumento.